Ai sin bammei hei tabui tuang cho thay dai? Chepa. Chepa kiu, chepa khou nang tabui tuang how bo? Miwmei thu akhat how e. Kiu baihmei thu? Baihmei khat si mak ge. Miwmei thu rammei nang ram baihmei khat si how mak ge. Khat si how mak ge. Hei, ai sin bammei nang ni how dai? Oh, how e. Mi hei tabui tuang cho? Chepa khat. Mi tuang chepa khou nang tabui tuang how bo? Ram thu miwmei khat nai e. Hei tang baihmei thu? Baihmei how mak ge. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana, tingmei nimei kathanc gaymei tiilouna seimei tuang media through khou ruina Ravguangc tuang lat gaychamv hei aniu kingdom cham khang tari nang khwanna bammei nunc, zaucna bammei nunc guay ta kaipouc Ravguangc zanc khou ruina neihlamei salam ti e. Zaucna bam guay aniu meic guayna sei hei Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang khuangc ganv sw khou na kum salou ni e. Tau aniu hu khou lianlou kamei, chepa phuanmei hei di, mei tei aniu maansei guay rui how pat mak tuang. Hei the, aniu guay tuang maansei tuang panty tuang lulung hei, aniu maansei guay tuang character hei, chepa hei dimei tei tei phuanmei peyna ta how pat mak ge. Tiki phuanmei lungc khou katinna miwmei tuang kiak tei aniu maansei guay rui mei tei kasing chak tuang mei ta how pat tuang. Tiki baihmei tuang phuanmei pak azuh guay tei tei aniu how pat makmei tuang panty khou aniu lungc makmei peyna e ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei aniu meic guayna le kathay nchamlou nimei tuang lat bam ruina, Seven Biblical Responses to Suffering twna sa e. Bible khou ryanramei ti hei takumhna mandawlou bo. Bible khou ryanramei ti hei kalam chanei khou mandawloumei tuang lam tei aniu meic guayna sak zauc lana kathay ncham zauc khou tw tuang e. Sei aniu meic guayna ai salou nimei thu, nang tuang swmei ryanramei katuakmei tuang ding khou tei nang Ravguangc tuang suaihiam sing ni chak thay o tw tuang e. Aniu guay hei Ravguangc tuang suaihiam sing azuh ta thu amu tuang, suaihiam sing chak mak tuang. Ryanramei katuakmei nang khang swmei guang tang makmei tei tana aniu guay chak tuang. Kummei zaeng khou ruina ryanramei tuang ding khou tei nang khang gaymei ni azuh nai de. Mi tuang sing di nang ni chak thayna lungc nin de. Kummei zaeng khou Bible khou ryanramei ti hei kum tina e twmei biblical response, Bible ruina mandawloumei tei aniu kalam chanei khou zauc nchamlou khou tw tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu khou ryanramei katuakmei ai sa bammei kazat peyna nai bam nuh the. Aniu hapchangc pumc khou swmei pum, aniu tuang pumc khou swmei ryanramei katuakmei azuh nai bam nuh e. Hei tang khou frustrate swmei rammei thei, nang tuang ningmei guang tang makmei, rammei depression, lung ryanramei rui aniu khou sw nuh nac niang keyna bammei. Hei tang khou nang tuang isolation, nang rana, nang rup, nang rian, nang pam, nang tuang society khou ruina isolate sw lana nang khang, nang diu sina bammei. Aniu tuang ryanramei hei kazat peyna e ti tuang e, sw nuh nac niangmei na rammei. Hei tang khou loneliness, rup rian ding khou rui society khou rui nang tat pat lana nang rana lonely sa nang diu sina bammei tuang ganv azuh ni naina bam e. Grief, zaengsimei, hei tang anxiety, nang khou lung gay kadanmei, nang tuang panty khou takum puni sw ni, tabui tuang sw puni rui, pingmei kadanmei, tang khou nang tuang spiritual life khou spiritual crisis, nang tuang bumaengh tuang panty khou peyna khou guang tang makmei tuang panty aniu lungc ariumei tuang ganv peyna nai e. Heina rammei peyna nai di aniu tuang panty khou ryanramei katuakmei guangna bammei hei. Mi guay tei aniu si khang rana chaklou ri khou. Tiki Bible ruina takumhna response sw cho, Bible rui takumhna sa pu cho tini meic guayna zauc nchamlou khou tw tuang e. Kum zaeng khou rui sei hei reyliangmei khou aniu meic guayna rui sana bammei guay, nang kakai sw nuh nac niang key thei, nang kakai pri khou fail sw tuang ni kana, IAS karamna bammei, MCS karamna guang tang mak tuang ni, akhat suaimei nai rap twmei ganv khou aniu guay hei paap khana nang khamlou tuang chi hei kai tei paap, paap rui ni the twni kum salou ni reyliangmei khou. Mi kiu Genesis 3 tuang 14 khou rui 19 khou zauc key thei, nrui tuang panty khou Ravguangc rui asianglou kamei tei aniu para sw la nuh e ti tuang e. Khoutei Ringhpouc Ravguangc rui nrui khou tei sa the, mi zaeng rui tu e, mi zaeng rui nang ta dandi tii puni the. Khouringh kaguayna pang khou rui nang mi syang hei phungc nina the. Ntaw khou rui thauna nang bung rui tuina tat puni the. Khatni ringhsan nang taniang tuna lungc puni the. Nrui tuang panty khou Ravguangc tuang latliamna paap tuang panty khou lungc rap twmei ganv khou, katuang panty khou tingsaengzaeng ringc bam san taniang kahap lana kabung rui tui tatna bammei hei Ravguangc tuang syang e twmei aniu meic guayna kumna Bible khou pa tow e. Kum zaeng khou sei nang khou akhou ryanramei patna bammei hei, guay meic guayna rui ningna bammei, mi kai tei kum tanmei twna kakai khou sw nuh nac niang tan bam tuang the. Mi kai tei kummei twna rav ta thay tai ti ti makna, Ravguangc ruina riaploumei kawloumei Ravguangc kakai tuang paap khang na ningna bam tuang. Guay mi tei ni akhat the twmei tuang passage khou rui paap zaeng khou rui aniu khou ryanramei ni tiguangmei kiu ni akhat e twna kareymei salou ni e. Kaneimei khou rui nang tuang paap zaeng khou na ramh e. Thowkumhmei twmei tuang bang kandih khou lungcna bammei guay hei ravchaptatmei thu ryanramei guang dat lak khe. Pastor, deacon thu, ramhmei thei missionary, evangelist thu, ryanra mak neihla nimei tuang bang kandih khou 100% lungc tow puni twna ling ning e. Ki ram mak ge. Lungcsimei ni, lungc gaymei ni, rav ta thaymei thay makmei ni, mi tuang bang kandih khou thu ryanramei lungc tow puni de. Kumzaeng reyliangmei tuang point khou salou limei thu, nang tuang paap zaeng khou rui nang ryanrana bam tuang e twna sa tuang kai tu ramh e. Ti hei tei rana ram mak ge. Kabang khou zauc kei tamei ganv khou kaneimei khou zauc e thei, ryanramei rui na, aniu khou ryanramei katuak, aniu tuang panty khou anangmei, lungning bakmei, sumei guangloumei ganv khou mi tei rui na gay ranvmei khou zaylou khang de twmei kaneimei tuang point khou ai rui salou nimei tuang e. Nang khou sei patna bammei tuang ryanramei guang tang makmei azuh kaguay tei, nang ta gay ranvmei tuang panty khou zaylou khang mi tiguanglou bam tuang e twmei nang amu riu rui kum salou ni e. Mi khou tabui cho tw thei aniu Joseph guay, Joseph tuang panty khou how e. Aniu mi tuang pary tei thu Sunday school thay bam tuang the. Kachai nunc guay rui kata zauczi kalak ni Egypt thangc bang khang zuaclou tina, Joseph tuang panty khou charynmei taanv dai talou kum tei aniu how e. Kamei Egyptmei tuang governor, meic daihmei ni sw dat kan de. Kachai nunc guay rui na kata zuaclou mak khwan ni thei, Egypt khou nap nkouna maansei guay rui na azuh ryanrana bammei ganv khou kachai nunc guay khang taanv dai talou kamei tei, kata zauczi ni Egypt khou zuaclou mak khwan ni thei, mi tuang gaymei tuang taanv tei Joseph hei kachai nunc guay khang talou ngam lak tuang khwan e. Tiki sei nang kakhou Joseph khou ryanramei, katuakmei, lungning bakmei, mikdui kamei kamei lungc towlou kamei tei, gay ranvmei khou zaylou khang Joseph tuang panty khou ni suffering mi kamei lungc ariu kan e ti tuang e. Genesis 50 tuang 15 khou rui na 21 ta pa kei tei how puni. Kumzaeng khou sei Joseph tuang panty khou zaumei ganv Joseph ta zuaclou mak khwan ni thei, mi tuang gaymei tuang taanv tei kamei taanc tow lak ni tuang khwan e, taanc ngam lak ni tuang khwan e. Tiki bang khang sa kata zuacloumei pang khou rui Joseph khou ta ryanramei guanglou kan the ti mi tei gay ranv khang Joseph ta zuaclou tuang e. Mi tei kumna aniu tuang panty khou ni nang ai sei ryanrana bammei, lungning bakna bammei, mikdui keyna bammei, nang khou guang tang makmei azuh naina bammei guay tei si khana na nang chaklou riu. Joseph tuang panty tei tei zauc kidana aniu gay ranvmei khou lou guang pun de twmei diu gayna machun gayna bam khou na kum salou ni e. Kathumhmei khou rui na nang khou ryanramei, katuakmei, sumei guangna bammei tabui khang cho tw tiki, khang thaymei thay tin thaylou khang e twna sa e. To produce the fruit of patience. Khang thaymei tuang thay tei nang khou tin thay pat khang mi hei nang khou ryanramei guang bam tuang de twmei ni guay how e. Mi kiu James rui na Asia Minor khou bammei, ryanra ryanriuna bammei, lungning bak lana ramhmei thei kaniw lwmmei tuang pang rui khou rui kaniw ta rey riu twna mpeyna guang tang lakna bammei nunc guay khang hymei tuang cheithi khou zauc e thei, James 1 tuang 2 le 3 khou tei kumna pa zauc khou, achana thiu, nchanmei kazat kazat nangniw khou guang pwkhou sangay e twna neihla o. Kalam thu mi kumna nangniw ramlwm ta nchanmei rui nangniw ta swn tiplou e twmei nangniw thay o. James rui saloumei nang khou ryanramei, katuakmei, sumei, guang tang makmei azuh nang lungc ariu kan e tw twmei tei nang neihla tho twna sa e. Kalam thu nang tuang Christian ramlwm tei lwm bam de tiki guang tang chang makmei, ntip makmei, aniu puanzing guangmei ganv khou, nthiammei tuang puanzing guangmei ganv khou chiu nina bou dat nuhmei tuang ramlwm lwm bammei tei tin tiplou khang mi hei nang khou nthiammei, nchanmei, katuakmei, ryanramei, sumei guang bam tuang e. Mi tei nang guang kan e tw nang neihla thu de twna James rui saloumei tuang lakang tei aniu zaumei ganv khou sei aniu hei ni nang ai sei zauna bammei nunc nang khou guang tang makmei, lungning bakna bammei, sumei rui ni, lungcsi lungcraumei rui ni, pamrey khou rui nang rui dungcna ta patna bammei tuang ni nang khou mpeyna suffering kazat mpeyna nai kan the. Tiki mi guay tei nang tuang ramlwm tin tip khang de twmei nang kabah thayna mi tei de athungna akhangna nang aniu lungh khang nai e ti tuang e. Padeihmei khou ryanramei, katuakmei aniu khou guangna bammei tabui cho tiki, aniu ta nchamlou khang e tw e. Mi tei aniu guang tow mak san aniu para laa tow mak tuang. Nang tuang kaikhunc khou, nang tuang panty khou asei nchanmei, ryanramei, katuakmei aniu lungc ariu rap twmei ganv khou, oho, aniu khang para gaymei, as kum tina puding thi ke, kum nina thi ke, nang para kathanc nang khang tiilou khangmei tei guang tuang de tw padeihmei khou how e. Mi khou tabui cho tiki Psalm 119 tuang 67 le 72 khou pa kei the. Nang rui, mi David rui sa tuang e, Psalmist rui, nang rui ata riaplou makmei hu khou tei ai changmaan ta bam khwan e twna sa e. Ai changmaan ta bam khwan e, tiki ntaw thu ai nang latpiu the. 71 khou tei, ata riaploumei tei akhang gay khang khwan e. Kalam thu, hei tei rui akhou nang latdanv guay nchamlou e. O, David tuang panty khou ne, Psalmist tuang panty khou ne, kakhou ryanramei guang mak san thu kamei hei kapaap lun thay mak, katuang panty khou hei ramh khatna sini kabah thay mak tuang. Tiki nang rui ata riaplou makmei khou twmei kum sa e. Nang rui ata riaplou mak khou thu, akhou ryanramei tii guang mak khou thu, ai changbaanv ta bam khwan e. Simei tuang chang khou tatna bam khwan e. Simei tuang taktu, simei tuang lasa lusuan, simei tuang lungning, mi guay hei ai taanc zu zuna bam khwan e. Tiki akhou ryanramei guang rap twmei ganv khou atuang akhou para kathanc, as, mi hei ai kum da ni ding the ke, kum lang ni ni the ke, kum da ni ni the ke. Mi tuang para tei tiilou khang nang khou ryanramei, nchanmei, katuakmei, lungning bakmei, sumei azuh guay nang asei lungctawna bammei tuang e. Panguhmei khou ryanramei katuakmei guangna bammei hei aniu ta nchamlou khang na ramh mak ge. Tiki ta panguhmei khou aniu tuang panty swn thanlou khang e twna sa e, to purify our life. Ravguangc aniu tuang ram khou lam akhatna sini thay mak tuang mak ge twna kamei thay dut dut de. Patna bammei khou hei Ravguangc thay mak tuang mak ge. Job rui sa kan e, Job 73 tuang 10 khou, tiki atuang pheykamv kathuic Ravguangc rui thay e twna sa e. Kamei rui ata nchan zauc pu e thei, ai nthan e twmei kamei thay puni. Job rui samei thu, kamei ryanra bammei hei kapaap zaeng rui ramh e ti tuang de. Aniu paap khana khamlou bammei tei Job tuang paap zaeng khou rui ramh e. Tiki katuang lwmmei tuang panty tei tii tanlou khang, katuang lwmmei tuang panty tei mbuna tii ntiplou khang, kata nchanmei khou sei Job hei ariuna bammei tuang e. Katuang suffering tei kapaap rui ramh e. Katuang lwmmei tuang panty tei mbuna tii ntiploumei ganv khou Ravguangc hym tidai khang de. Nang khou de sei patna bammei, nang khou guang tang lana bammei guay tei Job tuang panty khou kumna Ravguangc hym tidai khang, nang tuang ramlwm tei tii ntipna meic guayna khou nang rana ramh makna, meic baihmei khang nganvna nang ramlwm tei tiihow khang mi hei nang tuang panty khou sei ryanrana bam tuang khou ni e. Zaucna bammei nunc guay sei nang khou heikumhmei tuang ryanramei katuak patna bammei nai khwan ni the. Aniu hei ni Job kumna kabah thayna atuang panty tei swn thanlou khang de twmei tei nang ai neihlana bam o tei kum salou ni e. Proverb 17 tuang 3 khou sa dat di e, dandi kachak ta mei rui nchan e, Solomon rui, maansei lung ta ringhpouc rui nchan e. Ravguangc rui sei Job ta kumna nang ta nchanna bammei hei nang lungning swn thanlou khang, nang ta tii ntiplou khang mi tiguang bam tuang e, amu riu ta tuang e. Charukmei khou rui na, aniu khou ryanramei katuakmei swmei guangna bammei tabui khang cho tiki, aniu paap kalau pat khang, aniu tuang paap kalau pat khang nang tuang ryanramei swmei katuakmei guang tang makmei nang azuh lungc ariuna bammei hei nang paap taanc ta khang khana, paap nai ta khang khana, nang kamv bammei tuang paap guay ta Ravguangc khou kalau pat khang mi nang khou ryanramei tiguang tuang e twna sa e. Mi khou nang ni sei kalau pat puni dei. Kalauna bam tha nang khou ryanramei guangloumei ganv khou amuna bam tuang ni, aniu tuang paap lun thay khang mi ryanramei tiguang bam tuang de ti tuang e. Ryanra mak ge thei paap taanc zu zu bam pun tina, paap taanc bam tina ramh sw mak, kakhang difference baihmei tuang khenamei mei na kum tina, nang tuang paap ta tei kalau pat khang, kalun thay khang nang khou ryanramei tiguang tuang e ti tuang e. Israelmei nunc tuang panty khou aniu guay how puni, Latzanpouc nunc, Judges 10 tuang 6 khou rui 7 khou pa key the, hei tang 15 le 16 tei zauc e the. Israelmei nunc ni Ravguangc tuang latliamna paap taanc zu zu kaniw khou ryanramei katuakmei tiguang mak sa ni kaniw kabah thay mak tuang, kaniw paap kalau pat zat mak tuang. Tiki kaniw khou ryanramei katuakmei guang rap twmei ganv khou tagumh mak kamu zauc khou, verse 6 khou tei, Latzanpouc nunc 10 tuang 6, Israelmei nunc tei rav baih baihmei ta, Baal rav, Syriamei rav, Sidonmei rav, Moabmei rav, Ammonmei rav, khatni Palestinemei, mi tuang rav nunc ti hei kalumna ringhpouc ruc khou paap taanc dat khwan e. Kaniw ringhpouc ta mpatlouna kata kalum taanv khwan e. Kum tina verse 7 khou tei, ringhpouc rui Israelmei nunc ruc khou lungpuamcna kaniw ta Palestinemei khatni Ammonmei bangc khou tiipat khwan the. Israelmei nunc guay ti Ammonmei le Palestinemei tuang bangc khou kaniw guay ti hei tiipatlou the. Kummei ganv khou kaniw ti suri adaw lana ryanramei ngam makmei katuakmei tuang kaniw lungc ariumei ganv khou verse 15 khou tei, Israelmei nunc na ringhpouc khou sa the. Tau thu kaniw khou ryanramei katuakmei swmei, kaniw tuang panty khou aman makmei azuh lungc ariu rapmei ganv khou kalat dou paap taanc zu zuna rav baihmei thingtauh ta kalumna bammei tei, sei tu kaniw guay, oho, Ravguangc aniu nang latliamna lungc din ding thi ke. Asei Ammonmei Palestinemei tuang baanc bangc khou aniu keyna bammei hei aniu paap nai tina ding thi ke, aniu paap zaeng khou rui thi ke. Verse 15 kum sa e, Israelmei rui ringhpouc khou sa the, aniu paap taanc ding the tu e, aniu paap taanc ding the, nang rui sw nimei thak swlou di tho. Tau thu kaniw Ravguangc khou surrender di the. Apaap nai ding the, akhuay ding the Ravguangc. Nang rui akhou sw nimei tuang swlou tho. Ai thei bam pu, ryanra bam pu, Tabui tuang akhang alungning bakmei azuh tii guanglou bam pu, ai nuh ding the, katuang paap kalau the si. Tiki asei thu, aniu ta kan patlou nina the. Nang sw ni nimei sw tho, aniu tuang khuay nai, apaap nai ding the. Tiki ata twmei niw tuang baanc bam khou ata kanlou o. Katuang paap lwn thayna sei ta Ravguangc khou confess sw the. Kummei zaeng khou rui sei aniu ryanramei nang khou tii guanglou bammei hei, nang tuang paap kalau pat khang e, nang tuang kamv bammei tuang paap tei kalau pat khang e twmei aniu meic guayna thay e. Verse 26 khou zauc thei, Israelmei nunc guay kum sa de de. Kumna kaniw rui ravbaihmei ta mpat lana ringhpouc ta kalum dat the, si. Ta kamei ganv khou tu ryanramei guang mak san thu Baal, Asherah tabui tuang ravbaihmei guay ta kalum bam tuang. Ryanramei katuakmei guang rap, kaniw tuang paap kalau lana ntaw thu ringhpouc Ravguangc ta kalum dat the. Zanmei nunc sei, nang ni nang paap lwn thayna bam dei. Aniu tuang paap lwn thay makna aniu taanc dat, taanc dat mak khang, mi hei Ravguangc, aniu Ravguangc khou han guangna lungc kandiu khang, Ravguangc rui aniu ta kawlou bam tuang de. Nang paap lwn thay se thu, nang ryanramei riapmei, aniu mi hei ni lungctow turupmei tei paap lwn thay ti makpui zaeng khou, nang paap kalau pat ti makpui zaeng khou rui mi hei pat bam tuang e. Sei nang ryanrana bammei, nang tuang panty khou any kind of suffering nang pat bam nuh e, nai bam nuh e. Israelmei nunc guay khou ni Ravguangc khou nang paap kalau ti, Ravguangc ai suai ding the, ai kumna taanc ta ni, ai kumna sa tana ding the. Nang Ravguangc khou nang tuang paap tei confess kalau lana ndauh patna guang e the. Nang tuang panty khou nang rih ngammei, neihla zaeng gaymei, suaihiam panty se lungc dat puni e twmei guayna khou salou nimei tuang the. Chaneimei, nkhamhmei khou, aniu khou ryanramei, katuakmei, sumei guangna bammei tabui khang cho tw tiki, nang khou swan laatow khang, nang swan phang khang mi hei ryanramei guang bam tuang de twna sa e. Ryanra mak the aniu tabui ni swan laatow ngam mak ge na. Asei aniu World Cup khou, ramhmei tabui tuang any kind of games khou talih bammei, kaniw hei ryanrana tingkum azuh practice sw guangmei, kating kapatna perform sw datmei ganv khou, talan dui patna thei khang ringh khang thay makna kaniw guay pak lana, race swmei nunc guay rui pak kan e. Ryanrana karammei ganv khou, nkhamhmei ganv khou kaniw trophy, silver ni, gold ni, medal khat phang kamei tei kaniw ryanramei paan khou rui, ryanramei tei akhangna athung ngam guangmei ganv khou rui, aniu pulup talihmei sportsman kaniw nunc guay rui swan laatow kan e tw. Mi tei le akhatna de tuang the, aniu Christian tuang panty khou ni. Nang tuang panty khou nang ryanrana bammei swan laatow khang de. James 1 tuang 12 khou zauc e the. Kum sa e James ruina, nchanmei khou ding ngampuimei tei san gaymei e twna sa e. Nang khou sei ryanramei, katuakmei, sumei, lungning bakmei, mikdui keymei, azuh lungctowna bammei guay hei nang ta Ravguangc ruina gay ranvmei khou lungc kandiu khang nang ta trial, nchan bam tuang de tw tuang e. Nchanmei khou ding ngammei tei san gaymei e. Kalam thu Ravguangc rui kata nzianmei nunc khang, mi hei pu khat rui kana ta nzianmei kumna Ravguangc rui nang ta nzian tei nang ta riaplou bam tuang de tw tuang e. Pu khat rui kana ta riaploumei kum, kamei rui nzianmei guay khang nrianloumei swan pi run ringcsuangmei tei laa puni e. Nang mi ryanramei, katuakmei, sumei hei guay tei nang guang ngam guang mak san thu, Ravguangc mi tei nang ngam guang rap twmei ganv khou, asei hei 100 meter race pakna bammei pu ruina, pak ranna pak guang lana ryanramei tei kamei akhang ngam lana mi tuang race tei luai rap twmei ganv khou kamei swan phang tuang de na. Mi tei kani nang tuang panty khou asei patna bammei, aniu lungctowna bammei kaguay the nang akhang ngam mak san thu, mi tuang swan tei laatow ngam mak ge ti. Mi tei akhang ngam lana lungcmei ganv khou Ravguangc rui nang khang swan gaymei tei tii khang, mi tuang swan tei nang laatow khang nang ta tina ryanra bam tuang e, tii katuak bam tuang e twmei aniu meic guayna thaylou kho tw tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc, asei pat bammei guay hei nang tuang panty khou, atuang panty khou si khang rana chaklou riu twna sa kaluailou ni e. Kalat dau aniu guay paper khou khou, mi tuang paper khou tilianlou tina, hei di mphuanmei tei tu aniu how pat mak tuang. Tiki mi kiakna, kalauna miwmei tei aniu maansei guay rui miwmei nai e tw tuang. Miwmei na mei baihmei mak khe, baihmei mak khe tu e. Mi guay tei kamei how mak ge na, mphuanmei pa hei di nang khang Ravguangc ni tii bam tuang suaihiam guay ti hei. Kumzaeng nang tuang panty khou ryanramei tei na kasing chak riu. Neihlamei tei ni mpeyna ryanramei tuang pang khou nai e. Aniu Casio thaymei rammei thei, aniu taw hei piano thaymei. Khoutei miwmei tuang ki nimmei tuang bam tei miwmei ni nai, mphuanmei ni nai. Mphuanmei guay ni tei rui lu swan tu ram e. Miwmei tuang ki tei ni lu nuh gaymei pat de. Miwmei tuang ki tei ni lu gaymei pat de. Mphuanmei tuang ki tei ni lu gaymei pat de. Music gaymei pat de. Mi tei kumna aniu tuang panty khou ni, Mphuanmei nai bam nuh e. Miwmei nai bam nuh e. Hei kaguay tei Ravguangc tuang hym khang, gay khang aniu khang pa bam tuang de twmei aniu meic guayna chaklouna, asei tuang pary khou rui aniu khou nthiammei, ryanramei, katuakmei, sumei, mi nchanmei guay ti hei aniu ngammei maansei nunc sw khou twmei kumna kariatlou nimei tuang the. Kummei zaeng khou sei hei ryanrana bammei nang tuang paap zaeng khou rui ni bam nuh the. Nang tuang paap zaeng khou ni na ramei, kaneimei khou gayranmei khou zaylou khang guang tuang de, Joseph tuang panty khou kumna. Hei tang khou rui kathumhmei khou nang ta khang thaymei tuang thay ti tin thaylou khang de. Padeihmei khou rui na aniu ta nchamlou khang mi hei tiguanglou tuang e. David tuang panty khou riaplou ti mak, nchamlou ti mak, paap taanv zu zyn bammei tei aniu taanv bammei tei aniu ti hei ne, nang ta nchamlou khang paap taanv di hui, paap taanvmei si hui, mi tei nchamlou khang guang tuang e. Panguhmei khou rui aniu tuang panty hei swn thanlou khang e. Charukmei khou rui aniu tuang paap kalauh pat khang, nang taanna bammei, naina bammei tuang paap guay ta Ravguangc hu khou phungc guang lana, Ravguangc hu khou kalauh pat lana, nthanmei gayranmei tuang panty khou kalai patna lung dat khang. Chaneimei khou rui na ryanramei tuang thay, kathay swan tei, ringcsuangmei tuang thay, ringcsuangmei tuang swan tei laatow khang mi hei aniu khang tiipatna bammei tuang e. Kummei zaeng khou nzianmei nunc guay, asei na khou ryanramei, simei tuang, miwmei tuang spot tei na zauh ri khou, mphuanmei pak daihmei guay tei aniu chak khou Ravguangc tuang suaihiam nang khang aniu thay tak makmei khou mpeyna nai e. Kum zaeng nang tuang ryanramei katuakmei kaguay tei, mi tuang ryanramei tuang chung khou tei aniu Ravguangc tuang suaihiam sing chak thayna, aniu lungcbi gang Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni the. Meic guay ni khou kariatlou nimei tuang the. Ryanramei sumei azuh kaguay tei simei khang chaklou riu, gay khang Ravguangc tuang hym khang de twna sei aniu ryanramei guay tei di khang lana, asei hei Paul rui sa kamei kum, swan laatow khang mi hei asei ai ryanrana bam tuang e twmei meic guayna lungning kachaklouna, ryanramei tei akhang ngam lana, Ravguangc tuang suaihiam swan laatowmei nunc sw khou twmei hei meic guayna khou kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou kaipouc Ravguangc nina bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.